Neyðarástand skapaðist í sumar í íbúðakjarna fyrir fatlað fólk við Skúlagötu í Reykjavík. Íbúðarnir komust hvorki í bað, né gátu þeir reitt sig á að matur bærist. Móðir konu sem þar býr segir sumarið hafa verið skelfilegt. Öryggisráð Sameinuðu þjóðanna máttlaust og eina lausnin að takmarka neitunarvaldið að mati framkvæmdastjóra Amnesty International. Aðgerðaleysi Bandaríkjastjórnar sé ástæðan fyrir því að ekki sé komið vopnahlé á Gaza. Varaformaður ADHD samtakanna segir að sjálfstætt starfandi sérfræðingar geti ekki gert greiningar í samræmi við klínískar leiðbeiningar. Mikill meirihluti fullorðinna sem hóf meðferði fyrra fékk slíka greiningu. Siglfirðingar eru orðnir langþreyttir á að dæla vatni úr húsum sínum eftir vatnsveður eins og varð í ágúst. Bærinn lofar bótum á fráveitukerfinu en íbúum þykir það kunnulegt stef. Blóm og garðar Flateyringa fá engan frið fyrir kindum sem valsa götur bæjarins. Íbúar segja þreytandi að byrja daginn á smalamennsku. Gott kvöld. Sumarið var skelfilegt, segir móðir konu sem býr í íbúðakjarna fyrir fatlaða við Skúlagötu í Reykjavík. Ekki var tryggt að íbúðarnir fengju mat eða þrif. Setjum þetta hérna, hún stýrir þessu með höfðinu. Og þetta skjárin sem Og þetta skjárin. Guðrún Jóna Jónsdóttir eða Gugga býr í íbúðakjarna við Skúlagötu 42-46. Þar eru 5 íbúðir fyrir fatlað fólk sem á að fá stuðning við daglegt líf. Gugga sem hefur búið þar í 25 ár vakti athygli á aðstæðum þar í sumar. Hún segist hafa verið meira og minna föst heima. Hún lýsir því svona í skilaboðum sem hún skrifaði á Facebook. Yfirleitt var bara einn á vakt og auðvitað má hann ekki fara neitt út úr húsi. Suma daga beið ég og beið eftir aðstoð og stundum þurfti starfsmaðurinn meira sér hlaupa út í miðjum klíðum. Suma daga komst ég ekki í bað. Mamma kom til mín einlega daglega, af því að mér leið svo illa. Á þeim 20 árum sem Júlíana vinkona Guggu hefur þekkt hana, hefur aldrei verið eins undirmannað og í sumar, en 8 stöðugildi eru fyrir þjónustuna. Hún segir hana hafa verið nálægt því að vera undir öryggismörkum, sem olli jafnframt mikilli einveru í búana. Mjög oft var bara einn starfsmaður þegar eiga að vera 2. Þetta svo skelfilegt. Ef það bara einn á vakt og kannski nýra áð með þess vegna, kann lítið til verka. Margt af starfsfólkinu stoppar stutt við og nær enginn er faglærður í umönnun fatlaðra í íbúakjarnanum. Ekki var tryggt í sumar að íbúarnir fengju mat. Ég er búin að missa heilsun og geta ekki tjálpað henni líkamlega, hvorki lyftin eða setta hann á flóstaðan. En ég hef komið til svo fór að borða, það er enginn sem maður kann að elda eða kemur enginn. Neyðar ástand skapaðist í sumar. Ná, þetta er bara búið að vera skelfilegt. Og 2 starfsmenn voru í sumarfríi núna og það var bara hringt SOS á þá til að fá það í vinnu úr sumarfríinu. Þetta sumar núna, eru sumrin svona? Ég man ekki eftir svona slæmi sumri eins og núna. Í svari frá velferðarsviði Reykjavíkur kemur fram að nú séu allar stöður mannaðar við Skúlagötuna. Framkvæmdastjóri Amnesty International segir að ekki hafi náðst vopnahlé á Gaza því Bandaríkin beiti ekki áhrifum sínum gagnvart Ísrael. Að hennar mati eina lausnin að takmarka neitunarvald öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna. The United States has used its veto many times over Gaza, preventing a ceasefire. Russia is using veto over Ukraine. China has used veto over Myanmar and is also using its veto power over its own record. Ályktanir öryggisráðsins ólíkt ályktunum allsherjarþingsins eru bindandi fyrir aðildarríkin. Það þóttu því tíðindi þegar ályktun tafarlaust vopnahlé á Gaza var samþykkt í öryggisráðinu í mars.
As you can see, this is not working. Why? Because a country like the United States is not using the influence that it has over Israel to force Israel into a ceasefire. And the only meaningful solution is for the veto to be stopped, to be used in situations amounting to such global crises as Gaza, Ukraine, Sudan or Myanmar. The Israeli government has been very critical towards organizations like Amnesty, for example. Are you able to work with them? With the authorities of Israel, with a great deal of difficulty, every allegations that we publish is communicated to them way in advance to get their feedback. Og aldrei fást nein viðbrögð, segir Kalamart. The means of communication with the Israeli government don't exist at the moment as far as Amnesty is concerned, but there are other actors with whom we can engage. Til dæmis sé Amnesty í sambandi við fjölskyldur margra þeirra gísla sem eru í haldi Hamas á Gaza. Let's recall this is a war crime. Their release should not be conditional upon a ceasefire. They should all be released safe now. Ólöf, framkvæmdastjóri Amnesty er ekki svo eina sem kennir stjórnvöldum í Bandaríkjunum um. Nei, við náðum tali af Kalamart sem er hér í tilefni af 50 ára afmæli Íslandsdeildar Amnesty og hún dró ekki dul á það að henni þykir Bandaríkin bera mikla ábyrgð á því að þessi ályktun tafalaust vopnahlé á Gaza sem á að vera bindandi fyrir öll aðildarríki Sameinuðu þjóðanna og þar með tali Ísrael að þetta hafi sérst ekki enn náð fram að ganga og Í samastreng tekur Antonio Guterres, hann framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna og bara síðast í dag og hann segir að Bandaríkin verði að þrýsta á Ísrael til þess að binda, það verði bundin endi á þetta stríð. Það ekkert langt í að það nái þetta stríð sérst að þeim dapurlega áfanga að hafa varað í heilt ár og Bandaríkin eru svona helsta bandalagsríki Ísraels og það eru þetta þess vegna sem að þessi alþjóðasamtök og stofnanir eru að biðla til Bandaríkjana og það hefur til dæmis verið kallað eftir því að Bandaríkin endurskoði hernaðarstuðning til Ísraels og hætti að senda þeim vopn. Og hverju svara bandarísk stjórnvöld? Þau segja að það séu Hamas-samtökin eða leiðtogar Hamas-samtakana sem að vilja ekkert semja vopnahlé og það sé hagur þeirra átökin haldi áfram. Eða þetta segir að minnsta kosti vara utanríkisráðherra Bandaríkjanna við náðum tala honum í dag. Hann átti fund með utanríkisráðherra í morgun og hann segir að vissulega séu mannúðar aðstæður á Gaza ófullnægjandi og Ísrael og önnur ríki verði að gæta að því hernaðaraðgerðum að gæta að saklausu fólki. En hann sagði líka eða sérst áréttaði rétt Ísraels til þess að verjast árásum. But at the same time, it is clear that the humanitarian circumstances in Gaza are unsatisfactory. And Israel and other countries have to do more to meet the legitimate needs of Palestinian people who are innocent, some of whom were innocent and unrelated to Hamas. Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, sagði fyrir vikunni að samkomulag vopnahlé væri ekki í sjónmáli. Hann sætir gagnrýni heima fyrir vegna þess að ekki hefur tekist að frelsa gíslana sem Hamas hefur í haldi. Why is it so difficult to reach an agreement on ceasefire or peace in Middle East? Well, the truth is that we're not making the decisions fundamentally. I think it is undeniable that there You can have influence. We are trying to exert our influence every single day in this very challenging issue. The truth is, in many respects, the Hamas leadership believes that the continuation of the conflict is perhaps in their best interests right now. Now, that's devastating, and it doesn't appear that that aligns with the needs of the Palestinian people. Kröfur fyrirverandi starfsfólks veitingastaðarins Ítalíu vegna ógreiddra launa nema 3,8 miljónum króna. Samkvæmt upplýsingum frá Sólveigu Önnu Jónsdóttur formanni Eflingar. Efnt var til mótmæla fyrir utan veitingastaðin í gær og Sólveig Anna boðar frekari aðgerðir.
Elvar Ingimarsson eigandi Ítalíu segir í yfirlýsingu í dag að unnið sé að lausn málsins. Sólveig Anna segir leitt að Elvar sendi fjölmiðlum rekstrar áfallasögu sína í stað þess að sjá sóma sinn í því að greiða fólki laun sem hann hafi haft af því. Orkustofnun gaf í dag út virkjunarleyfi fyrir Hvammsvirkjun í Þjórsá. Landsvirkjun sótti leyfið sumarið 2021 og til stóð að hefja rekstur 2026. Það leyfi var fellt úr gildi í fyrra og því var framkvæmdum frestað. Mannvirki tengd virkjuninni verða bæði í Rangárþingi ytra og Skeiða og Gnúpverjahreppi. Landsvirkjun þarf því að sækja framkvæmdaleyfi til beggja sveitarfélaga. Ef það fæst stemmt að því að Hvammsvirkjun taki til starfa fyrir árslok 2028. Hún verður 740 gigavattstundir og á að geta framleitt orku á við jarðvarma virkjunina á Þeistareykjum á Norðurlandi. Varaformaður ADHD samtakana segir að heilbrigðis yfirvöld eigi að hafa eftirlit með ranggreiningum. Hún hafi sjálf fengið í hendurnar greiningarskýrslur þar sem vönduðum og klínískum vinnubrögðum var ekki fylgt. Í nýrri rannsókn sem birt var í læknablaðinu kemur fram að Íslendingar noti rúmlega 13 sinnum meira af ADHD-lyfjum en norðmenn og þrefalt meira en svíjar. Varaformaður ADHD-samtakana segir að ef ADHD er ofgreint hér á landi, sé það vísbendingum að klínískum leiðbeiningum landlæknis sé ekki fylgt. Og það sem kannski aðalatrið þar og mann grunar að það sé kannski það sem að pottur er brotin að það er skýrt samkvæmt leiðbeiningunum að þetta eigi að vera teymisvinna. Það náttúrulega þýðir að sérfræðingar sem vinna einir á stofu geta ekki gert ADHD-greiningar í samræmi við klíníska leiðbeiningar. Í rannsókninni kemur fram að sjálfstætt starfandi geðlæknar á stofu hefji meðferð hjá fullorðnum í langflestum tilfellum, oft að undangenginni greiningarvinnu, að þessum 10% fullorðina sem hófu meðferð í fyrra fóru til ADHD teymis heilsugæslunar. 15% barna og úlinga notuðu ADHD lyf í fyrra og segir rannsakandi það vera vísmyndingum ofgreiningu. Ef að þetta raunin, þá bara spyr ég sko, eiga ekki heilbrigðis yfirvöld að hafa eftirlit með þessu. Hvort sem það landlækni sem að reyndar hefur eftirlitsskyldu. Þá segir Gyða að sjúkratryggingar sem kaupa þjónustu af læknum gæti hugsanlega sinnt eftirliti. Og ættu þá sjúkratryggingar ekki að fylgjast með því að það séu fagleg vinnubrögð þar á baki fyrir þjónustu sem þeir eru að greiða fyrir eða heilbrigðis yfirvöld ráðuneyti. Heilbrigðisráðherra sagði hádegisfréttum útvarps að gerð grænbókar á vegum ráðuneytisins notkun ADHD lyfja sé á loka metrunum. Gyða í starfshópnum og var lengi forstöðumaður þroska og hegðunarstöðvar. Hún segist hafa upplifað mikinn gæðamun á greiningum. Ég viðkenni það alveg að fékk ég hendnar skýrslur þar sem var augljóst að það var ekki verið að fylgja þeim vönduðu vinnubrögðum sem ætti að vera. Gyða bendir á að til að takast á við ADHD þurfi meira en lyf. Eins og sálfræðimeðferð. Og hún er ekki heldur í boði fyrir fólk. Það vantar mjög mikið og það er ekki niðurgreitt þjónusta. Þannig að það vantar mikið upp á aðra meðferð heldur en lyfameðferð. Bryndís Klara Birgisdóttir var jarðsungin frá Hallgrímskirkju í dag. Hún lést af völdum stungu áverka sem hún hlaut þegar ráðist var á hana í miðborginni á menninganótt. Þjóðin var slegin óhug eftir árásina og stjórnvöld ákvaðu að grípa til aðgerða vegna ofbeldis meðal barna og gegn börnum. Bryndís Klara var 17 ára nemandi við Verslunarskólan og bjó í Salahverfi í Kópavogi. Kransarnir sem gengið var með út úr kirkjunni voru skreyttir bleikum blómum því það var uppáhaldslitur Bryndísar Klöru sem útfaragestir klæddust bleiku og slíktið sama gerðu börn og fullorðnir í Salaskóla í dag. Til minningar Bryndísi Klöru hvatti Anna Björt Sigurðardóttir landsmenn til að kveikja á friðarkertum við heimili sín. Anna Björt bað verslunarkeðjur að selja friðarkerti og lagði til að ágóðin myndi renna í minningarsjóð Bryndísar Klöru. Meðal þeirra sem kveiktu á kertum var starfsfólk björgunarmiðstöðvarinnar við Skógarhlíð. Halla Tómasdóttir, forseti Íslands, er verndari minningarsjóðsins. Markmið hans að styðja við verkefni sem vernda börn gegn ofbeldi og efla þjóðfélag þar sem samkennd og samvinna eru í forgrunni. Enn verið að meta tjón eftir vassveður á Siglufirði í ágúst en þó ljóst að það hleypur á tugum milljóna króna.
Íbúi segir þolinmæði gagnvart sveitafélaginu á þrotum eftir ítrekkuð fyrirheitum bætt fráveitu kerfi í gegnum árin. Í ágúst gerði úrhellis rigningu á Siglufirði. Á fjórum sólarhringum féllu yfir 200 mm af úrkomu. Til að setja það í samhengi þótti mörgum ágúst heldur blautur í Reykjavík, en þessa daga rigndi tvöfalt meira á Siglufirðinga en gerði allan ágúst í borginni. Þá flæddi inn í minnst 25 hús og íbúar eru ennan á utanum skemmdirnar. Einn íbúi á Eyrinni hefur fengið rigningarvatn mörgum sinnum inn til sín undanfarin ár. Og það byrjar hérna þannig að það fer að koma upp plötuna, þar sem að húsið bara alveg flotið vatni. Hér upp úr þessu niðurfalli kemur bara strókur. Hálftán áætlar að tjónið nemi alltaf 3 milljónum hjá sér sem svipað og síðast í þessu niðurgrafna 100 fermetra rými. Allir veggirnir eru ónýtir. Hér náttúrulega fer bleita á bakvið og hér sjáuði þið skilin. Hérna búið að skipta neðri hlutan á þessum veggjum. Ég veit ekki hvað oft. Hann vonaði að ástandið væri breytt enda ekki flætt inn í 2 ár eftir ítrekkaðar vaskemdir árin á undan. Svo miklar úrhellisrigningar að verða þekktar á Siglufirði og íbúar neðst í bænum segjast ekki vera rólegir þegar mikil bleita í kortunum. Meðan ástandið svona, því sjá að það ekki að setja gólfefni, það ekki að klára að ganga frá þessu húsnæði fyrir nú við vitum að þetta gerist ekki enn og aftur. Ef ekkert verður aðgert og ég sé ekki fyrir endan á þessu, þá mun ég einfaldlega fara fram á að bærin leysi til sín þessa eign. Hún ónýtt fyrir mér, ég get ekki verið með neða starfsemi með þarna, ég get ekki leikt þetta út meðan að þetta ástand varir. Fráveitukerfi bæjarins annaði þó ekki dembunni, þrátt fyrir úrbætur fyrir 2 árum sem sveitarfélagið vonaði að myndi leysa vandan fyrir fullt og allt. Við erum að setja vöktunarbúnað þar sem að hann ekki fyrir í brunna og við erum að skoða dælumál og já, það bara verið að skoða alla anga á þessu máli. Þá hefur bærinn fengið óháða aðila til þess að gera úttekt á fráveitukerfinu. Siglfirðingar sem urðu fyrir tjóni í veðrinu verða boðaðir til samtals við bæjaryfirvöld í næstu viku. Ég veit hversu hvimlegt þetta og ég tek alveg undir með þeim bæjarbúum sem hafa verið að tjá sig og auðvitað verðum við að gera betur. Og það eitthvað sem við erum sannarlega að stefna að og reyna bara að öllum okkar mætti að gera. Rúta gjörónýtt eftir að eldur kviknaði inni í Tungudal við Skutulsfjörð í dag. Rútan varð fljótt alelda en hún var nýkomin út úr Vestfjarðagöngunum. Hátt í 60 farþegar voru í rútunni en þeim tókst að koma sér út áður en hún varð eldinum að bráð. Farþegarnir voru ferðamenn sem komu með skemmtiferðaskipi til Ísafjarðar í morgun. Veginum var lokað á meðan unnið var að slökkvistarfi og rannsókn á vettvangi. Mildi þykir að ekki fór verr. Farþegarnir voru fluttir til Ísafjarðar með annari rútu. Þjóðkirkjan hefur selt biskupsgarð á Skólavörðuholti í Reykjavík fyrir 360 milljónir króna. Húseignin að Bergstaðastræti 75 samtals tæpir 490 fermetrar og var byggð fyrir tæpri öld. Framkvæmdanefnd Kirkjuþings lagði fyrir þingið í fyrra að húsið yrði selt við biskupsskipti og að söluandvirði þess yrði grunnur að varasjóði kirkjunar. Húsið hefur síðustu áratugi verið heimili 5 biskupa á meðan þeir hafa gengt æðstu stöðu þjóðkirkjunar. Húsið var auglýst til sölu í byrjun ágúst og skrifaður undir kaupsamningi síðustu viku. Samkvæmt upplýsingum frá biskupsstofu mun fjölskylda flytja í húsið. Það getur reynst þreytandi að byrja daginn á smalamennsku í það minnsta ef maður á ekki kindur. Það þó raun nokkur að íbúa á Flateyri þessa dagana sem keppast við að halda fé utan bæjarmarka. Þetta er fyrstu morgunverkin, já, svo fer maður heim og hausi grautinn. Íbúar á Flateyri eru ekki á eitt sáttir með ágangsfé sem valsar bæinn í leit að bragðgóðum plöntum. Undanfarna vikur hafa þeir reynt að smala fénu út fyrir bæinn sem þó virðist skammgóður vermir. Undanfarnar, já, 3-4 vikur. Já. Þá var þetta búið að vera svona dagstaglega, reyndar fékk nú bærinn í björgunarsveitarinn til að smala þeim hérna eitthvað. En þær voru konar aftur morgun heitir. Guðmundur segir girðingavinnu lítið hafa verið sinnt í fjallinu við bæinn síðustu ár vegna framkvæmda þar sem vinnuvélar og tæki þurfa að komast Hann telur mikilvægt að gera við girðinguna og koma upp grindahliði svo hægt verði að halda kindunum úr bænum. Það er bara alveg til háborunar skammar að við þurfum að sitja uppi með þetta. En þó það virðist kannski skondið í fyrstu að sjá kindur á rölti bæinn, getur ágangur þeirra komið illa við íbúa. Það sem að mér sárast við, það það þegar að hafa farið inn í kirkjugarðinn og,
og ég til hvert einasta blóma ofan að leiðum þar og mér segja Já, það var það blómakrans og nótt til að nýgröfnu leiðið, hann er gjörónýtur, hann bara getur nýttu vegna. Lítum til veðurs. Flottur haustdagur er nú senn að baki og hefur verið afar sólríkt á landinu í dag en við slíkar aðstæður getur þó nætur frostið sótt að og fraus yfirborð víða land síðastlina nótt. Minni líkur eru á viðlíka froststillum í nótt þar sem lægð sækir nú að landinu. Hún hefur í för með sér blástur og úrkomu víða land, þá sérstaklega austan til á landinu. Gular, hvassviðris, viðvaranir hafa verið gefnar út fyrir suður og suðausturland sem miða helst að ökutækjum sem viðkvæm eru fyrir kröftugum vindi. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum Eva Björk Benediktsdóttir. Víkingur heimsótti KR í síðasta leik bestu deildar karla fyrir úrslitakeppnina. Víkingar gátu farið á toppinn með sigri. Topplið bestu deildar kvenna, Valur og Breiðablik áttu bæði leiki í dag. Spennan eykst í baráttunum Íslandsmeistaratitilinn. Og landsliðsfyrirliðin Glódís Perla Viggósdóttir og liðsfélagar hennar í Bayern München fara vel af stað á tímabilinu í þýsku deildinni. Helstu atriði frétta. Neyðarástand skapaðist í sumar í íbúðakjarna fyrir fatlað fólk við Skúlagötu í Reykjavík. Íbúðarnir komust hvorki í bað, né gátu þeir reitt sig á að matur bærist. Móðir konu sem þar býr segir sumarið hafa verið skelfilegt. Öryggisráð Sameinuðu þjóðanna er máttlaust og eina lausnin að takmarka neitunarvaldið að mati framkvæmdastjóra Amnesty International. Aðgerðaleysi Bandaríkjastjórnar sé ástæðan fyrir því að ekki sé komið vopnahlé á Gaza. Varaformaður ADHD samtakanna segir að sjálfstætt starfandi sérfræðingar geti ekki gert greiningar í samræmi við klínískar leiðbeiningar. Mikill meirihluti fullorðinna sem hóf meðferð í fyrra fékk slíka greiningu. Siglfirðingar eru orðnir langþreyttir á að dæla vatni úr húsum sínum eftir vatnsveður eins og varð í ágúst. Bærinn lofar bótum á fráveitukerfinu en íbúum þykir það kunnuglegt stef. Og blómógarðar Flateyringa fá engan frið fyrir kindum sem valsa götur bæjarins íbúar segja þreytandi að byrja daginn á smalamennsku. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og á rúf.is má nálgast allar nýjustu fréttir á íslensku, ensku og pólsku. En þessum fréttatíma lokið, verið sæl og góða helgi. Á rúf í kvöld. Kappsmál, skemmti þáttur íslenska tungu þar sem þáttakundur etja kappi í fjölbreyttum leikjum og þrautum. Sæði engin aldrei, Sigmar. Abba tónlistarveisla. Upptaka frá tónleikum sem haldnir voru í apríl í tilefni þess að 50 ár eru liðin frá því að Abba sigraði Eurovision. Midsommar. Hryllingsmyndum ungt par sem fer til norður Svíþjóðar yfir miðsumarsvöku. Í upphafi virðist allt eðlilegt, en þegar líður á kemur í ljós að hátíðin er allt annars eðlis en þau höfðu ímyndað sér.